Läheme meie tänase viimase ettekande juurde. Järgmisena kõneleb isa Stephen Platt, kes räägib laste kasvatamisest õigeusu perekonnas, räägib oma kogemustest ühes õigeusu koguduses. Isa Stephen Platt on Oxfordi Püha Nikolause koguduse esipreester ning ühe vanima oikumeenilise organisatsiooni Püha Alban ja Püha Sergius ühenduse peasekretär. See ühendus loodi 1928. aastal. Ja ta vastutab anglikani ning õigeusu kiriku vahelise suhtluse eest, noorsootöö ja kristlaste vaheliste suhete eest üldiselt Suurbritannias ja Iirimaal selle ühenduse juures. Ta on korraldanud aastaid väga menukaid õigeusu noorte suvelaagreid, need leiavad aset Walesis, aga nüüd sõna isa Stephenile, palun. Thank you, Irina. Aitäh, Irina, kutse eest siin esineda ja aitäh, sõbrad, selle eest, et te mind kuulate, isa poja ja püha vaimu nimel. Ma alustan oma ettekannet kahe vabandusega. Esiteks pean vabandama tõlkides, sest mul ei õnnestunud neile üldse aimu anda sellest, millest ma täna räägin. Sellest pole midagi, ütlevad tõlgid. Ja tahaksin tänada tõlke nende töö eest sellel konverentsil, mis on kindlasti meile palju juurde andnud. Secondly, teiseks vabandan, kallid sõbrad, teie kõigi ees juba ette. Selle konverentsi käigus me oleme kuulnud ettekandeid teoloogidelt, psühholoogidelt, haridustöötajatelt. Oleme kuulnud ka kogenud kinematograafi seisukohta, näitleja seisukohta ja ma arvan, et ma ei suuda kuidagi võistelda nende ettekannetega, professionaalide ettekannetega. Mina olen lihtne koguduse preester. Kõik see, mida Irina teile ette luges, see on minu juurde jõudnud, kui mitte juhuslikult, siis kindlasti mitte minu enda valiku läbi. Metropoliit Kallistos, igavene mälestus temale, keda ka siin paljud tunnevad, kui ma külastasin teda nädalaega enne preestriks pühitsemist, ta andis mulle kaks nõuannet. Nagu teate, on selline tava, et tulevased preestrid lähevad, küsivad oma vaimuliku isa käest sest julgustavad ja juhendavad sõna. Piiskop Kallistos andis mulle kaks nõuannet. Ära kunagi teeskle, et sa oled keegi muu kui inglane. Ära püüa olla keegi teine. Ja teiseks, preestrina ära käi ise endale tööd otsimas. Jumal saadab sulle täpselt seda, mida sa pead tegema ja tee seda nii hästi, kui sa suudad. Ja püüangi seda nüüd siis nii hästi teha, nii hästi kui võimalik, kui mu hääl ainult vastu peab. I must also apologize to you that in the context of this presentation you will pean ka vabandama selle eest, et siin minu ettekandest te kindlasti ei kuule midagi täiesti uudset, originaalset. Mina olen üldiselt teiste inimeste arvamuste ja ideede taaskasutaja.
ja kasutan seda ka oma hingekarjase töös. Ja veel üks lugu, mida piiskop Kallistos meile loengutel rääkis, kui me olime üliõpilased. Ta rääkis ühest kuulsast jutlustajast, kes alustas iga jutlust kõigepealt žestikuleerides ägedalt, tõstis käed ühele poole, siis teisele poole ja siis lõpuks ta hakkas rääkima. Ja ükskord üks publiku liige küsis tema käest, miks te alustate iga loengut selliste imelike liigutustega ja kõneleja vastas, et ükski nendest asjadest, mida ma ütlen, ei ole minu enda, ei pärine minult endalt ja need on jutumärgid, mida ma püüan teile näidata. Nii et lubage minulgi siis nüüd teile esitada palju teiste inimeste mõtteid. Te palusite mul rääkida laste kasvatamisest õigeusu peres ja palusite, et jagaksin teiega ka enda koguduse kogemust. Selleks, et seda teha, peab kindlasti rääkima lugusid. Inimesed on Stephen Shoemakeri sõnul homo narraatused. See on Ameerika baptisti pastor. Me oleme inimolendid, kes tahavad teine teisele lugusid jutustada. Igal ühel meist ja gruppidel on omad lood, omad narratiivid. Mina ise preestriks õppides piiskop, Suroši piiskop Antoni käe all seisneski selles, et ma käisin aegajalt tema juures ja kuulasin tema lugusid. Mõnikord tema lood ei olnud küll päris ajaloolised faktitõesed. Nad ajas muutusid. Ja ükskord, ja see oli päris keeruline, sest kui sa kuulasid ja olid juba kuulnud neid lugusid ja siis ta ütles, et te peate mind peatama, kui igavaks läheb. Aga muidugi te ütlesite, et ei valitse ja muidugi te ei tüüta mind oma jutudega, palun jätkake. Ja ükskord ma võtsin enda julguse kokku ja ütlesin talle, isa, Antoni, te rääkisite seda lugu mulle juba varem, aga eelmises versioonis juhtus see hoopis teises kontekstis ja tegelased olid ka teised. Vaatas mulle otsa ja naeratas vallatult ja ütles, no juhu, ma siis olen ära unustanud. Me kõik oleme lugude usku, aga nagu psühholoog Eric Kandel on öelnud, igakord, kui me oma lugusid taas elustame, siis võtab see teise kuju vastavalt sellele kontekstile, milles me seda meenutame, nii et me elame uuesti seda lugu läbi. Ja peredes on lood ja nende lugude uuesti kogemine väga olulised. See lugu, mida me püüame elada õigeusu kristlastena ka oma peres, eelkõige me püüame elada evangeeliumi lugu. Mul oli nii hea meel kuulata Liina lugu sellest, kuivõrd oluline on kujutlusvõime. Tihti peale me õigeuslikega kuuleme, et kujutlusvõime on midagi ohtlikku, et me peaksime seda eemale peletama, et me ei peaks seda arendama. Aga kui me siseneme õigeusu kiriku liturgilisse rütmi, siis me näeme ikka ja jälle, sealtki poolt julgustust kasutada oma kujutlusvõimet. Kui me räägime näiteks kirikulauludest, kus öeldakse, et täna saab meie pääsemise alguse. Võtke ja mingem Betaaniasse, mingem oliivimäele, mingem üleskotta. Me peame sisenema evangeeliumi lugudesse. Ja
ühe pühakuliku inimese surmaeelsed sõnad, keegi, kes on peaaegu täiesti unustusse valinud Archimandrite Denis Chambon. Te ei ole temast arvatavasti kuulnud, aga ma ütlen, et ta oli püha inimene. Isa Denis viimased sõnad enne seda, kui ta oma hinge issandale andis ning igaviku üle läks, ütles, et tegelikult on oluline ainult evangeelium. Nii et kui me vaatame õigeusu pereelu, siis me peame alustama sellest, et vaatama seda, kuidas me saaksime evangeeliumi elustada enda elus. Ma küsin igaks juhuks üle, kui kaua mul aega on, sest ma olen oma ajakasutuses paindlik. Me peame lõpuks ju kõik koju minema, õhtust sööma. Umbes 20 minutit pärast kuut peaksime lõpetama. Hästi. Kui inimene on homo narratus, lugusid jutustav inimene, siis on inimene ka homo eukaristikus. Lääne eukaristika teadlane Tom Gregory Dix, õde Vassa kindlasti teab teda. Nii et tema on läänekristlik teadlane ja ta kutsub meid saama eukaristilisteks inimesteks. Ja anglikaani teoloog peabiskop Rowan Williams, kellele on õigeusu vaimsus väga südamelähedane, laiendab seda väidet. Ta ütleb, et meie inimestena oleme kutsutud saama inimliigiks, mis mõistab maailma üles tõusnud Kristuse kõrval laua ümber istudes. Mäletan ühte isa John Bearri ettekannet varasemast ajast, kui ta rääkis Kristusest ja kahest jüngrist, kes kõndisid Emmause poole. See väga elav kohtumine, milles on nii loojutustamist ja selle kuulamist, selgitamist, mis tähendab tegelikult ka selle loo elustumist ja mis lõppebki ülestõusnud Kristuse istumist jüngrite laua taga, kuhu jüngrid kutsuvad teda, jää meiega, ütlevad nad võõrale, kes nendega koos kõnnib. Isa John ütleb, et sellest hetkest, kui jüngrite silmad avanevad, kaob Jeesus nende silmist, mitte sellepärast, et ta on nad maha jätnud, vaid sellepärast, et sellel eukaristilisel hetkel on ta nende sisse läinud ning üks minu koguduse liikmetest kord pärast teenistust koos istudes küsis, et milline oli see liturgia, milline esimene liturgia, mida jüngrid pärast Kristuse ülestõusmist tähistasid, see oligi see Emmause koos istumine ja see ongi see eukaristia salasus, mida me ka enda igapäeva elus kogeme. Nüüd räägiksin paar sõna oma perest ja oma kogudusest. Kui ma olin 18 aastane ja kui ma jõudsin üliõpilasena Oxfordi, siis ma kunagi ei kujutanud ette, et minust saaks koguduse preester ja viie lapse isa. Ma olin õigeusu kiriku liikmeks saanud teismelisena. Ma olin tegelikult päris kohutav teismeline, päris raske teismeline oma vanemate jaoks. Ja ma olin avastanud õigeusu lapsena. Vanemad lõpuks lubasid mul õigeusu kirikuga liituda, kui ma olin 16 aastane. Nad olid algselt olnud väga selle vastu. Ja minu teekond õigeusu poole oli seotud suuresti sellega, et
sain tuttavaks ühe erakliku munkpreestriga, isa Barnabasega, kes oli minu jaoks väga oluline inimene nendel aastatel. Ja kui ma läksin üliõpilasena Oxfordi, siis ma sain aru, et see on ainult lühikeseks ajaks. Lõpetan ülikooli ära, lähen tagasi isa Barnabase juurde, keda ma väga armastasin, et ma saaksin kuulatujaks ja siis mungaks. Inglise keeles on ütlemine, et inimene teeb plaane, aga Jumalal on viimane sõna. Ja kui ma jõudsin, esimene inimene, keda ma Oxfordi jõudes kohtasin, oli see tüdruk, kellega ma lõpuks abiellusin, nii et munka minust ei saanud. Ja ema meenutab mulle mõnikord, et kui ma laps olin, siis ma ütlesin, et ma vihkan lapsi ja ma ei saa aru, kuidas keegi kunagi üldse võiks tahta lapsi saada. Nii et nüüd on mul 5 täiskasvanud last. Ja õnneks me ka igapäevaselt kõik suhtleme üksteisega. Me oleme mingis mõttes väga sarnased ja mingis mõttes väga erinevad. Ja sama võib öelda ka minu koguduse kohta. Ma olen ühe õigeusu koguduse preester. Õigeusu kogudusi on 5 Oxfordis. Kui ma olin üliõpilane, siis oli meil 2 või 2,5 kogudust, mis toimisid. Aga praegu õigeusu kogukond on Oxfordis kasvanud. Minu kogudus kuulub Moskva patriarhaadi alla, aga ei ole kuidagi vene kogudus või vene keelne kogudus, see on rahvusvaheline kogudus. See järgib seda traditsiooni, millele pani alguse Suuroši metropoliit Antoni ja võime seda nimetada selliseks heldeks õigeusuks. Selliseks õigeusuks, mis on truu oma pärimusele, kuid mis on samas avatud, loominguline, ka missionile suunatud ning püüab kogulikust väljendada kiriku ühtsust. Ja kui me tahame rääkida peredest, siis me peaksime vaatama paralleele pere ülesehituse koguduse vahel ning võib-olla ka kloostrikogukondade vahel, sest kõikide nende näidete puhul on midagi ühist. Ma olen alati uskunud sellesse, et me peaksime saavutama või sõlmima sidemeid, mitte vaatama seda, mis meid eristab või eraldab. Inimesed on küll head piiride tõmbajad ja müüride ehitajad, aga püha vaim kutsub kõiki ühtsusele ja Kristuse palve oma isale enne ristilöömist on see, et me kõik saaksime üheks. Koguduse elus, kloostri elus, pere elus, igasuguses kristliku kogukonna elus on esmane eeskuju püha kolmainus. Kolmainus, mida meile meenutati juba ka esimeses ettekandes eile, see on sellise suhetel põhineva ühtsuse mudel. See on ühtsus, mis kätkeb endas mitmepalgelisust, vastastikust vabadust, vastastikust kuulekust. Me võime öelda, et kui me otsime oma perele eeskuju või ka oma kogukonnale eeskuju, siis võime öelda nii, nagu seda tegi 19. sajandi vene teoloog, meie sotsiaalne programm ongi kolmainus.
principles one by one. Ja vaatakem neid põhimõtteid nüüd ükshaaval. Tihti me loeme sellistest kasvatusõpikutest õigeusu kirikus, kui oluline on laste kasvatamisel kuulekus. Ja huvitav on see, kui paljud nendest raamatutest tulevad tegelikult munkade sulest, kellel ei ole endal kogemust pere kasvatamisest, laste kasvatamisest. Ja kahjuks peab ütlema, et paljudel neist on pigem negatiivsed kogemused enda peresuhetest, halvasti toimivatest peresuhetest. Ja seda ei ole üllatav, kui me vaatame neid juhiseid, kuidas lapsi kasvatada, siis me kohe põrkame kuulekuse, korra ja hierarhia vastu. Ja ka kirikus. Me ei saa kõrvale sellest, et kuulekus, kord ja hierarhia on osa sellest suurest pildist, mis on oluline kiriku jaoks. Aga me võime küsida seda, millisest kuulekusest me räägime, millisest korrast ja millisest hierarhiast me räägime. Kõik peab tegema vastavalt korrale, korrapäraselt, ütleb ka püha Paulus. Ja seetõttu mõningates õigeusu kogudustes me näeme seda, et ollakse lausa obsessiivselt või autistlikult kinni korra pidamises, korrast kinni hoidmisest kõige muu hinnaga. Näeme seda, et evangeeliumist olulisemaks on saanud tihti peale reeglid või teenimiskord. Kuigi me elame Uue Testamendi, mitte Vana Testamendi ruumis. Lubage meil meenutada seda, et kuulekus on pärimuses seotud ka ju kuulamisega, ka eesti keeles kuulekus ja kuulamine. Ja seda mitmetes nii ladina keeles kui ka vene keeles, paslušanje, slušet, ja ka kreeka keeles. Nii et neil kõigil on ühine tüvi ja need kõik sisaldavad endas ka kuulamist. Aga mis nüüd siis tähendab pere suhetes kuulamine? See on tõepoolest midagi väga olulist. Ma arvan, et esimesed 10-15 aastat, kui ma olin pihisa, siis mul oli see mure, et ma peaksin iga ühele nagu midagi ütlema, mul peaks midagi olema, mida öelda. Pärast seda, mis langes juhtumisiga umbes sama aja peale, kui ma nägin oma lapsi kasvamas, siis ma mõistsin, et tõenäoliselt on kõige olulisem kuulata. Jälle veel üks lugu piiskop Kalistoselt. Ta ütles mulle, et noore preestrina samamoodi hakates pihti vastu võtma, siis ka tema arvas, et tal peaks olema midagi kasulik kui ka ühele kaasa öelda. Ja siis ühel laupäeva õhtul pärast õhtuteenistust tuli üks vana vene koguduse liige regulaarsele pihile ja siis noor preester hakkas tal teda vaimselt juhendama. Ja nagu piiskop Kalistus ütles, üllatusega pidi ma nägema, et inimene pööras ümber ja ütles mulle piiskop Kalistus, palun olge vait, te olete siin, et kuulata. Ja ma usun, et see
Seda võib, seda käitumist võib märkimisväärsel määral heaks kiita. Meile tuleb meelde lugu uuest vanast testamendist, kus Samuel lapsena on vana Eeliaga templis ja ta kuuleb Jumala häält ennast kutsumas ja usub, et see on vanem ja pöördub tema poole ja küsib, mida te soovite ja tal öeldakse, et ei, ma ei kutsunud sind. Lõpuks vana Eelia ütleb, järgmine kord, kui sa kuuled seda häält, ütle, räägi issand, su teener kuulab sind. Ja ma usun, et see on väga õige viis, kuidas mõtestada seda kuulekuse mõistet nii meie vastastikuse suhtes Jumalaga kirikuraames kui ka perekondlike suhteid. Pered, mis kuulavad üksteist, mis räägivad üksteisega, on oma suhetes tugevad. Mõned kõige hirmutavamad näited halvasti toimivatest peredest, mida ma oma preestritöö jooksul olen näinud, on pered, mis on nii vaiksed, et mitte keegi kunagi üksteisega ei räägi. Arutelusid ei toimu, vastastikust suhtlemist ei toimu, ainult juhised ja käsud. Ja sama võib juhtuda ka koguduses, sama võib juhtuda ka kloostrikogukonnas. Hierarhia. Me oleme võib-olla mõnes õigeusu maailma osas harjunud sellise mõttega, et hierarhia on selline, nagu seda kirjeldati keskajal feudaalmudelis, alluvus ja mõnikord ka pime kuuletumine, ehk siis nagu selline sõjaväeline hierarhia. Meenutaksin, mida Arhimandrit Püha Sofrini on öelnud hierarhia kohta. Ja seda on sageli korratud erinevate inimeste poolt ja sageli on ka viidatud valele autorile, aga algallikas on isa Sofroni, see on see nii-öelda ümberpööratud püramiid. Jah, ütleb isa Sofroni, kirik on hierarhiline, sellest me ei pääse, aga oma hierarhias pöörab kirik võimu püramiidi ümber. Nii, et selle asemel, kus meil on võimupüramiid, kus kõrgem tase valitseb madalama tasemel ümber, on koldnurga alumiseks punktiks tema tipp ja kõige kõrgem kannab kõikide teiste koormat. Kirikus, kui me räägime vaimulikkonnast, siis peab ta silmas eelkõige neid kõrgemaid vaimulike, kes vastutavad kiriku haldamise eest, aga loomulikult kõige kõrgemas tipus on Kristus, kes kannab kogu maailma koormat ja kogu maailma patte oma alul. Kantke üksteise koormaid. Nii saavad Kristuse sõnad teoks, nii meenutavad nad meile ja tegelikult see on see, mida me saame rakendada ka oma koguduses, oma peres, oma kogukonnas. Kui me räägime üksteise koormate kandmisest, siis peaksime pereelus rääkima ka kaastunde olulisusest ja siin taaskord oli mul väga hea meel sellest, kuidas Liina rääkis sellest kaastunde tekkimisest, mis tekkis läbi lugemise ja läbi kujutlusvõime. Kui me lapsi kasvatades suudame neile õpetada, kui tugev ja võimas on kaastunne. Siis me meenutame ka seda, mida ütleb
An elder was once asked, and I'm sure that you will remember this. Ja ma usun, et ilmselt mäletate seda olulist lõiku. Vanemalt küsiti kunagi, mis on kaastundlik süda, ja ta vastas, see on süda, mis põleb kogu loodu pärast, inimkonna pärast, lindude pärast, loomade pärast, teemonite pärast ja kõige oleva pärast. Tegelikult ei ole kaastunne meie inimlikus olukorras loomulik. Me rääkisime täna looduse ja kasvatuse vastuolust. Kasvatus on võib-olla selles osas olulisem, et võime kedagi hoida, kellestki hoolida kasvatamise kaudu on see, mille kaudu me tegelikult õpime kaastunnet, nii ise hoolitsedes kui ka hoolitsust vastuvõttes. Perekonnas ja kogukonnas on oluline ka osadus. Ma rääkisin enne nendest kahest asjast loost ja toidulauast. Hicks ütleb Eukaristia kohta, et pühaliturg ja jumalik liturg on põhimõtteliselt piibli lood ja lõunasöök. Oma peredes me teame, kui oluline on rääkida, lugusid ja kui oluline on süüa koos. Need, kes on kasvatanud väikeseid lapsi, mäletavad nende esimestest eluaastatest seda, kui oluline päevases rutiinis on unejutt ja kui olulised on ühised toidukorrad. Need on meie inimelu väga põhimõttelised baasaspektid perelus. Loomulikult meie õigeusu perspektiivist mõtleme osadusest kui armulaua sakramentist. Aga sakrament tegelikult ju on seotud ülejäänud meie eluga. Jumaliku liturgia lõpus saame juhise minna rahus. Jumaliku liturgia arm ja õnnistus ei saa piirduda kiriku ruumidega. Need, kes tulevad meie juurde, nad tunnevad, et nad saavad mured kõrvale jätta, aga kas see peab olema hetkeline? Jumaliku liturgia õnnistus ei ühenda mitte ainult meid Jumalaga, vaid ka meid üksteisega. Ja on võib-olla oluline, et eukaristliku palve hetkel jumalikus liturgias palub preester saada oma pühavaim meie peale ja me ju palume meie nimel, nii et meie armulaud on midagi sellist, millel on olemas nii vertikaalne kui ka horisontaalne telg. Ta on ristikujuline, tema kulminatsiooniks on ristiofertus. Meie peredena võime mõelda selle peale ka oma igapäevaelu. Elades. Mulle tuleb meelde üks protestant päästearmee liige Albert Osborne. Ma usun, et paljud teist ei ole temast või päästearmeest üldse midagi kuulnud, aga tegemist on protestantliku liikumisega, kus ei ole sakramentega armulauda. Aga rääkides pühast õhtusöömaajast, ütleb Osborne, minu elu peab olema leib, mida Kristus murrab.
minu armastus on välja valatud vein, et nii, et teised hinged, kes on värskendatud ja toidetud, saaksid jagada minu oma. Ehk siis pered selleks, et olla osaduses, peavad olema valmis ka elama elu maailmas. Meid on kutsutud olema misjonäriks ka oma pereelus. Nii nagu ka kirikus kästakse, minge rahus. Mõnikord me peredena kardame maailmat. Me kardame, et meie lapsed rikutakse ära. Me kardame, et nad õpivad valesid asju. Me teame nii palju interneti ohtudest, sotsiaalmeedia ohtudest, telefonide ohtudest. Isegi kui paradoksaalsel kombel meie oleme need, kes on need telefonid lastele ostnud. Ja me ei mõtle kuigi võrd nendele loomingulistele võimalustele, mis tulevad sellest, kui me võtame omaks maailma, mis on põhiolemuselt hea. Kui mitu korda Jumal esimeses Moosese raamatus ütleb sõna, hea, meie maailm on küll katki ja langenud, aga ta on ikkagi hea. Kui me tahame võidelda toksilise maailmaga, siis õppigem kõigepealt desinfitseerima, puhastama oma toksilisi perekondi, sellepärast, et kõige suurem hulk seda lõhkuvat toksilisust ei tule väljastpoolt pere, vaid kahjuks perest seespoolt. Apostel Pauluse sõnadega, hoidkem kõvasti kinni sellest, mis on hea, ja hoidugem kõigest kurjast. See ei ole midagi keerulist, see on väga lihtne. Neid asju, mida tahaksin teiega jagada, on veel palju, aga ma kardan, et aeg saab otsa, nii et lõpetaksin meenutades isa Alexander Schmemani sõnadega kirjast, kus ta räägib õigeusu kirikust ja inimestest. Ta ütleb, et õige kirik, valed inimesed. Lubakem endale seda, et oma peresuhetes ja oma kogudustes tõesti püüame harida ennast nii, et meist ei saaks valed inimesed, vaid õiged inimesed. Me kuulsime palju haridusest, hariduse, kasvatuse erinevatest aspektidest, aga ma jällegi pöörduksin sõna hariduse, education, etümoloogia poole, edukaare välja tooma. Meie peredes, meil on ideaalne võimalus lubada üksteisel ja aidata üksteisel välja tuua kõik see, mis on hea ja pöörduda ära kõigest sellest, mis on halb. Nagu psalmides on öeldud, pöörduge ära kurjast, otsige head ja rahu. Nii et ma loodan, et oma peredes, oma kogukondades, oma kogudustes, ükskõik, kas te olete mungad, nunnad, pereinimesed või vallalised inimesed kirikus, et oleksite valmis kuulama, suhtlema ja asuma osaks igavese päästmise loos. Aamen. Thank you so much and I think suur tänu. We have a little bit of time. Ma usun, et meil siiski natukene aega küsimusteks on või ka kommentaarideks. Enne kui teeme väikese pausi enne kontserti.
Thank you. Suur tänu, isa Steven, selle eest, et meenutasite meile, kui oluline on üksteisega rääkida, sõltumata sellest, kas me teeme seda koguduses, kloostris või peres. Võtsingi sõna selleks, et tänada. Ja tahaksin ka öelda, et mõnikord ma pahandan, kui romantiseeritakse vaikust kogu aeg. Ma usun, et see kultuur, kus kõigil on nina telefonis ka perekondliku söögilaua ääres, see tegelikult võib tähendada ka seda, et vaikus tapab suhteid ja võib olla selline passiivne-agressiivne karistus lähedastele. Ja mõnikord kirikus meie interneti ja ajastu tõttu ka kipume üksteisest kaugele hoidma ja ei räägi oma vahel. Sageli võib juhtuda, et ma saan sõnumi kelleltki, kes elab minuga samas majas korrus üleval pool. Mõnikord on hea, kui on aega mõelda oma vastus läbi, aga tegelikult, kui meil ei ole seda olukorda, kus me näost näkku kohe vastame üks teisele, suudame suhelda, lugeda seda ikooni, mis on teise inimese füüsiline kohalolu, see praegusel sellisel ajal, kus väga sageli vastandutakse, see on selline tupik töö, tupik tee, mis viib meid tupikusse, aga siis, kui me näiteks soovime vaielda. Me peaksime leidma ühise keele ja selle ühtsuse Kristuses. Ja ma tahtsin lihtsalt tänada teid sellest, et ei meenutaks meile, et te meenutasite meile seda, et mitte ainult vaikus ei ole oluline, vaid ka rääkimine. Tänanõde, tegelikult vaikus ja rääkimine on oluline, on mõlemad olulised. Kui me ei peaks pause sõnade vahel, siis ei oleks sõnadel ka tähendust. Aga kui vaikus on tühi, mitte see vaikne Jumala hääl, mida Elia Samuel kuulsid, vaid täielik vaikus, siis see on tõesti tupik. Ja head tasakaalu leiame siin näiteks Lukase evangeeliumist, Johannese evangeeliumist, Jumala ema näol. Me korduvalt Luka evangeeliumis kuuleme, et Maaria hoidis neid asju oma südames. Suure osa ajast oli ta vaiki. Suure osa evangeeliumist tegelikult Maarja ei räägi, aga kui ta räägib, kui Maarja ei räägi, aga kui ta räägib, siis kaal on igal sõnal. Ja ta räägib nii evangeeliumis kui ka kiriku traditsioonis julgelt. Ta räägib Kristusega nii nagu ainult üks juudi ema võiks temaga rääkida. Neil ei ole veini, mida sa teed? Ja ta räägib inimestega, tehke, mida ta käsib teil teha. Ja risti juures ta vaikib, kui tema juhatab nad apostlitega üksteise juurde ja vaikus räägib rohkem kui miski muu. Nii et oluline on leida tasakaal oma vaikimise oma sõnade vahel. COVID-i ajal, kui meil oli võimalust vaikida nii suurel määral, nagu me võib-olla ei oleks soovinud. Meil oli võimalus mõelda kahetseda, vaadata tagasi oma elule ja ma usun, nagu paljud teist ka mina vaatasin tagasi oma elule, tundes mõnikord suurt häbi oma patude ja süütegude eest. Aga ma pean ütlema, et vaatamata mõnedele suurtele vigadele, mida ma olen teinud, kõige rohkem häbi on mul olnud nende hetkede pärast, kus ma olen
vaikinud selle asemel, et rääkida või ka rääkinud selle asemel, et vaikida. Nii et need on omavahel seotud ja suur tänu õde, et te sellele tähelepanu juhtisite.